Purbo Belsora, Pochim Belsora, Pochim Belsora, Rotilao, Rotilao, Rotonpuro, Rotonpuro, Bogabilo, Bogabilo, Jibiyabo, Jibiyabo, Sonkholabo, Sonkholabo, are Poddobilo, Poddobilo, Ampura, Ampura, Rotonpuro, Rotonpuro, Athaibari, Athaibari, Rajendra Gato, Rajendra Gato, are jotoni khabo, jotoni khugo, are jotoni khabo, are jotoni khugo, kami kami, dukan pato, bazar pato, are school o. Puilano chini media rokno belai belai kheno hambai rwo. Chwng tini Ramchandraghat ADC constituency ni wngwi chwng tini kaisa rally panda narwkha. Chwng jotono saimano, tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chwng tini o rally khaina thangwi tongo. Chwng tini chini joto amchaio chini bubagrano hambai rwi kaisa rally narwklaijak, joto kami kami eba kwrwng kwrwng thaio thai tini rally khlailai tongo. Chini kaisa khatungmani kaisa koktwma, sal kolokma romwi chini bubagra chini bagwi Supreme Court o je VC election no twi bo je fight khai tongmani, tini final hearing wngkha. Tini chwngno chini Honorable Supreme Court chwngno justice rwkha, aboni bagwi chwng Honorable Supreme Court no chwng belai belai kheno hambai rwo, tei chini bubagrano chwng on behalf of RC Ghat ni joto lukurok wngwi chwng bono khulum horo je thanai 2016 o last VC election wngmani tini 10 years ni yagulo tini chini bubagrano chaitokmani bisingtwi, bini twi dulmani bisingtwi, bini fight khaimani bisingtwi chwng tini o justice mankha. Aboni bagwi ang chini joto lukurokno ang koinani muchungo, chwng chini bubagrano chwng logi riwi tongkha hwnkhe, chwng thansa tongkha hwnkhe, chwng kwrak tongkha hwnkhe, chwng chini bubagrano poito tongkha hwnkhe, chwng salsa bebak chwng je injustice wngwi tongmani, je chwng chini manthai, sokthai, tongthai, nokthai, chathai, kokthai, bebak chwng sekjagwi chwng bui bai jwngjalo khiklaijak tongmani, obo chwng bebak justice mannai. Aboni bagwi chwng tini o jorao chini RC Ghat ni joto lukurokni wngwi chwng chini bubagrano paiphlaiya hambai tei khulum horo tei Honorable Supreme Court no chwng hambai rwo. Tini omo hai khe chwng bwskang phainai jorabo chini bubagrano je demand khlai tongmani chini Tripura Accord, 125th Amendment Bill, Greater Tripura Land twi je chini bore choba khlai tongmani salsa, tini ya khwna ya, salsa le salsa chini bubagrani chaitokmani bisingtwi chwng o manwino bo chwng mannai. Aboni bagwi chwng chini bubagrani bagwi surinai, chini bubagra sak kaham tongthung, bo chini joto lukurokni surimani bisingtwi chini bubagra teibo strongly bo fight khaiwi chini je dophani manthai soktaino bo phirok ri manani. Aboni bagwi tini o jorao chwng belai kheno khatungjak, sara Tripura ni chini lukurok belai kheno khatungjak, haino hai chwng chini bubagrano bwskang phainai jorao chwng je bwskango jephru choba ongkhoro chwng joto lukurok chini bubagrano chwng nokni samung khibi phano chwng chini bubagrano logi riwi bwskango chwng agolainai. Ano phainai je election o chini ADC election wngthung, VC election wngthung, chwng chini bubagrano RC Ghat ni lukurok wngwi chwng huge margin bai khlaiwi chwng chini bubagrano kwplai khlai rohorlainai. Ani bagwi chwng joto lukurok, chwng chini joto bubagrani joto warriors rok chwng ready tongo.